Korjang abang dam bom ahut alangli abang. Alangli pasang koklo. Semua alangliphan ya arjupo. Kala Korjang aphan. Nangmen solo Korjang? Melinda. Melinda. Nangtur ke? Teronpi. Teronpi. Apo men pilo? Robinson Teron. Robinson Teron. Apei men ke? Jacinta Timung. Jacinta Timungpi. Nangtum arong konatlo? Umdap. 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 Umdap pulote West Karbi Anglong Hamren si puri ubon. Kalang lo Hamren lo. Lasi Hamren ma mante Hamren tham, apin, Hamren, Hamren lilon te chok. Si nahok le do sita. Kali West asor lo di. Nahok arong sita he, Jiri. Lasi alangli Melinda Teronpi, alangli Rongphar hem si dodun bodi, di purong. Rongphar hem si dodun bujin dalo nelitum ta, lasi Rongphar hem asor nanglitum si labangso video theklong pulote, laman theklong te. Alangliphan nangtum humri iknon. Pen api apo atum sitame nangtum labangso video laman jam theklonglo pulote nangtum humri iknon. Neli men ke Sersing Bey, neli dak APHLC Youth Wing Central Committee along Secretary in charge iklo, kal muta iklo lo, pen alangli David Kathar akehai, alangli dak Lumbajong CC Committee along President, alangli hem si non mat pon ikdetpo, pen Rongphar hem asor tame nangtum bangso birta longlo nang birta ik tame. Si alangli abangke amo kachingki ahut abangke apo aphan kachingtung pen amatsi hem pen nangbardi pusi. Kalang buka di, nang apo aphan chingtung di na. Oh, si apo aphan kachingtung ajoksi alangli hem pen nangbardi pusi pu. Lasi prapjin pen nelitum tame alangli apo aphan, ya, birta kepiji aphan nelitum tame bor-i ponpo. Si lalo, lasi jinso meme, alangli ha Umdap pensi alangli dak Rongphar hem lo kacharli aphansi nang dak nangvan ma? Lo charli nang, nalo lo charli ke school dun ma? Kalang ma? Nang chiru de ka? Dei. School men pilo. School men pilo. Nang school dun. Oh, Police Riap LP School. Pulo dak Tibok Terai pu pute. Oh. Tibok Terai pu. To, choklo. Lasi alangliphan jinso meme. Lasi nelitum non rappo alangliphan, alangli non Kathar sangpo, alangli si ko. Dei. Nama hal de. Nangli contact number abang chethan ik tha. Oh, contact number chethan. Contact number ke 7002588050. Are wah. Nangli nangpa-call thu na. 7002588050. Mo ladak nangpa-contact de na. Oso aphan abangke neli non ko hem pondetpo. Ajat apor tame mo neli hem nangpachingthum na. Neli rong lake Rongkeso, dak Diphu lo. Oh. Apo chingthum di. Area. Apo do vangpo de, Kathar de. Nang phere de. কোনোবা ওলাই দিছে নেকি, ইমান ডাঙৰ গেট? Koson amen binong ke? Melinda Teronpi. Melinda Teronpi. Apo men ke Robinson Teron. Melinda Teronpi oso. Mane dak Diphu Police Riap along si mane kedo bon oso abangke. Sitame non hadak kedo adim pen abangke. Oso abangke jo. Lahelo oso ke. Lasi labangso oso aphan kebi pon atum prapjin pen labangso video ketheklong pen nanglitum kachihumriji aphansi nangtum aphan pachinilo. Contact number dak kepetang dolo dak Lumbajong APHLC amei pulo David Kathar alangli ahin pensi labangso oso aphan non receive ponlo. Lasi non labangso oso aphan ahem an chepondetpo alangli, lasi Lumbajong CC a President David Kathar alangli contact number tame meheta keklanglo. Lasi prapjin pen labangso video ketheklong pen labangso oso aphan nanghumriji aphansi nelitum nangtum aphan choningri ponlo. Nangli men pilo alangli aphan. Neli men Dhoniram Timung. Dhoniram Timung. Dhoniram Timung. Nangli ke auto kevek? Auto kevek ba. Lamse kevan lo tovar de. Kevan. Sen lo nangli tovar lo. Pum ta dam thekthe dam thekthe la gari ke kevang om handi. Par thekthe lo oso abang ma chiru re lo neli abang nangthap lo. Sen lo. Choi. ওলাই দিছে ঘৰৰ পৰা। ইমান ডাঙৰ বেগ।